Sapuput Ida Maus. Inggih, kacerita ring sampune Ida Hyang Pasupati puput mawecana. Mula jat ring surya aning. Ring sampune usan masabda raris Hyang Pasupati digelis mlejah. Raris Sang Resi ngandika. Salanturnyane Ida Resi Markandya mabaos ring sisiane sami. Bapa manawi sik kawi. Paman sisian bapa ajak makejang, bapa mawan pawisik Ida Hyang Pasupati. Apang nabadab nusa dawuh. Ida ngicen pawisik apang bapa nabdab gumine sane wenten di Nusa Dawuh. Kenken Ida Paman jani. Nah, ane jani, kenken Ida Pamane lautang Paman matur. Sisian Ida gelis matur. Wau asapunika baos Sang Resi raris matur sisiane sami. Yan resi magingsir linggih. Inggih, Ratu Maharesi, pradé Ratu mangkin jagi magingsir. Jagi ngungsi Nusa Dawuh. Sané mangkin Ratu mapikarsa jagi ngungsi jagat Nusa Dawané. Titiang sami jagi ngiring. Titiang sisian Ratu sami sayaga jagi ngiringang ngungsi Nusa Dawané. Ring titiang tan sida pasah. Titiang sami ngiring santukan nénten purun pasah ring IRatu. Nuana saja. Ring Sang Resi. Titiang sami nénten wénten, nénten wanah nunas tuntunan ring Iratu.